El sol se hundía en el horizonte de Sevilla como una herida abierta, tiñendo el Guadalquivir de sangre naranja. Cuando Pablo me miró por primera vez con esos ojos que prometían tormentas. «No eres quien dices ser», murmuró. Su voz un trueno bajo que me heló la piel. Mientras yo, disfrazado de Omega inocente, sentía el peso de mi mentira colapsar sobre mí como las murallas del Alcázar. En ese instante, supe que mi coqueteo había sido el anzuelo que me arrastraría al abismo. Pero también el fuego que nos consumiría a ambos. Me llamo Alberto. Y en las calles empedradas de Sevilla, donde el azahar perfuma el aire como un secreto mal guardado, decidí convertirme en alguien que no era. No por ambición ni por venganza, sino por un amor que me devoraba desde adentro. Un amor prohibido en esta sociedad donde los omegas son flores frágiles y los alfas, lobos enjaulados. Yo era un alfa, puro y duro como el hierro forjado en las fraguas de Triana. Pero fingí ser un omega recién llegado a la Universidad de Sevilla para acercarme a él, Pablo Ruiz, el director Beta. El hombre que dirigía el campus con la precisión de un relojero y la pasión de un torero en la maestranza. Todo empezó en una feria de abril, bajo las luces parpadeantes de las casetas. Cuando lo vi por primera vez. Sevilla bullía de flamenco y vino tinto. Y yo, un profesor adjunto de literatura, me perdí en la multitud buscando olvido a mi propia soledad. Pablo estaba allí, rodeado de estudiantes, su risa resonando como el repique de campanas en la Giralda. Era Beta, neutral en este mundo de feromonas y jerarquías. Pero en él veía una calma que anhelaba. Una estabilidad que contrastaba con el caos de mi sangre alfa. Sus ojos, oscuros como el chocolate amargo de las confiterías de la calle Mateos Gago, me atraparon. No supe entonces que él ocultaba sus propias sombras, un pasado de pérdidas que lo había endurecido como el mármol de las tumbas en el cementerio de San Fernando. Decidí infiltrarme. Renuncié a mi puesto visible y me inscribí como estudiante de posgrado bajo un nombre falso, Alex. Un omega tímido de Córdoba, con feromonas sintéticas rociadas en mi piel para engañar a los sensores del campus. Era un riesgo mortal, en Sevilla, donde las tradiciones sabos se entretejen con la fe católica y el orgullo andaluz. Ser descubierto significaba ostracismo o peor. Pero el deseo me cegaba. Asistía a sus clases de ética y filosofía, sentándome en la primera fila del aula gótica de la Facultad de Filosofía, con el corazón latiendo al ritmo de sus palabras. La verdad es un río que arrastra todo a su paso, decía él. Y yo asentía, fingiendo rubor omega mientras mi mente alfa tramaba cómo rozar su mano en los pasillos. Al principio, funcionó. Pablo me notó. Me invitó a su oficina en el pabellón renacentista, con vistas al Real Alcázar, para discutir un ensayo sobre Lorca. Tienes una sensibilidad profunda, Alex, me dijo, inclinándose sobre mi hombro. Su aliento cálido como el siroco del sur. Mi coqueteo era sutil, una mirada prolongada. Un roce accidental de dedos al pasar los papeles. Una risa que fingía ser suave y sumisa. Él respondía con sonrisas contenidas, con invitaciones a cafés en la Plaza de España, donde remábamos en barcas bajo los puentes azules mientras hablábamos de García Lorca y el amor prohibido en él, Poet en Nueva York. El amor es una duende que no se deja domar, citaba él. Y yo sentía que el duende nos envolvía a nosotros.
Pero las mentiras tienen raíces que se enredan. Mi mejor amigo. Javier. Un omega real de mi infancia en el barrio de Santa Cruz. Sospechó pronto. Hueles a alfa disfrazado. Alberto. ¿Qué demonios haces? Me confrontó una noche en el bar El Rinconcillo. El más antiguo de Sevilla. Donde las tapas de jamón ibérico se compartían como confidencias. Le conté todo. Ebrio de manzanilla y desesperación. Javier. Con su corazón generoso pero herido por un alfa que lo abandonó. Me advirtió, Pablo no es beta por elección, hay algo oscuro en él. Cuidado. O te ahogarás en el Guadalquivir de sus secretos. Ignoré las advertencias. Mi coqueteo se intensificó. En una excursión a la catedral. Durante una clase sobre el barroco. Lo arrinconé en la Giralda. El minarete que gira con el viento. Director. ¿Cree en el destino? Le susurré. Mi mano rozando la suya en la barandilla. Él se tensó. Pero no se apartó. El destino es una ilusión. Alex. Lo que cuenta son las elecciones. Sus labios rozaron mi oreja al decirlo. Y el mundo se redujo a ese instante, el viento querín y ecos de saetas pasionales. El sol filtrándose en vitrales que pintaban su rostro de colores imposibles. Sin embargo, el primer conflicto surgió cuando una estudiante. María. Una alfa feroz de Málaga. Me olió. En los baños del campus. Me acorraló, eres un impostor. Omega falso. ¿Qué buscas con el director? ¿Chantaje? Amenazó con delatarme al consejo estudiantil. Donde las normas abo eran sagradas como las procesiones de Semana Santa. Huyó mi pánico con una promesa, callaría si le daba información sobre Pablo. Acepté. Traicionándome a mí mismo. Y le conté rumores inocuos sobre sus reuniones nocturnas en el barrio del Arenal. Pero María quería más, su interés en Pablo era personal. Un cross no correspondido que la volvía venenosa como la hiedra en las paredes de la universidad. La tensión crecía como la marea en la Triana. Pablo y yo nos encontramos en secreto, paseos al atardecer por el parque de María Luisa. Donde los pavos reales graznaban secretos bajo las palmeras. Allí. En un banco oculto. Le confesé fragmentos de mi alma falsa, siento que en Sevilla. El amor es como el flamenco, apasionado pero efímero. Él me besó entonces. Un beso beta suave pero profundo. Que sabía a olivas y vino de Jerez. No seas efímero conmigo. Alex. Murmuró. Mi corazón alfa rugió de victoria. Pero el miedo se enredaba en mis entrañas. ¿Cuánto tiempo podría sostener la máscara? El secreto que Pablo guardaba salió a la luz de forma brutal. Una noche. Después de una cena en su apartamento en el casco antiguo. Con vistas a la Torre del Oro. Me mostró una foto, él. Joven. Abrazando a un hombre idéntico a mí. Pero con ojos más tristes. Era mi hermano. Un alfa como tú pareces a veces. Su hermano había sido Omega en realidad. Pero fingió alfa para escapar de un matrimonio arreglado. Y murió en un accidente durante la feria. Ahogado en el Guadalquivir tras una pelea con su prometido. Pablo. Beta por nacimiento pero marcado por la culpa. Juró nunca amar a un impostor. La verdad destruye. Alberto.
Espera. ¿Por qué te llamas así en sueños? Hablaba dormido, traicionándome en el sueño. Desperté aterrorizado. Pero él ya lo sabía todo. No por mis palabras, sino por un informe anónimo, María. La alfa traidora. Había enviado pruebas de mi inscripción falsa al consejo. Pablo me confrontó al amanecer. En su balcón. Con el albaicín lejano como testigo. Fingiste ser Omega para seducirme. ¿Era un juego? ¿O algo peor? Lágrimas surcaban su rostro. Y yo, roto, confesé, te amaba desde la feria. Quería tu calma. Tu fuego beta. Pero mi sangre alfa me traiciona. El escándalo estalló como un cohete en las fiestas de la vela de Santiago. El consejo me expulsó. Y Pablo renunció en solidaridad. Pero el daño estaba hecho. Rumores corrían por Sevilla como el viento de levante, el director Beta y su amante impostor. Un escándalo peor que los de la Inquisición. Javier me encontró en un hostal cerca del río, donde me ahogaba en absenta. Te lo dije, Alberto. ¿Ahora? ¿Qué? ¿Huyes como un cobarde? No huí. Enfrenté a María en la plaza de toros. Durante un simulacro de clase. Tu traición fue por celos. No por justicia. Le espeté. Ella rió. Amarga, Pablo nunca me miró como a ti. Pero ahora. Todos saben la verdad. Su confesión reveló más, Pablo había sido su mentor. ¿Y ella? Obsesionada. Había espiado nuestras citas. El conflicto se volvió físico cuando un grupo de estudiantes alfas, leales a las normas, me emboscaron en las calles de Triana. Puñetazos volaron como confeti en carnaval. Pero Pablo apareció. Su voz beta cortando el aire, basta. Él es mío. Impostor o no. Ese fue el primer alto trullo, Pablo me defendió públicamente. Pero en privado. La traición lo carcomía. ¿Me usaste? Alberto. Como mi hermano usó mentiras para esconder su dolor. Hablamos noches enteras en su apartamento. Desentrañando almas. Descubrí su secreto más profundo, como Beta. Había suprimido su atracción por hombres por miedo al rechazo familiar. Conservador como las cofradías de Semana Santa. Yo confesé mi propia herida, huérfano de un alfa que abandonó a mi madre Omega. Juré nunca someter a nadie. Pero fingí sumisión por amor. La reconciliación fue frágil como el cristal de las lámparas en la Real Fábrica de Cristales. Paseábamos por el Alcázar. Entre naranjos en flor. Compartiendo silencios cargados de promesas. En Sevilla. El amor sobrevive a las mentiras como el río al sequía. Dijo él una tarde. Y nos amamos bajo las estrellas. Cuerpos entrelazados en una danza de feromonas verdaderas. Pero el destino. Ese duende caprichoso. Tenía más pruebas. El clímax llegó en la Semana Santa. Cuando las procesiones llenaban las calles de incienso y luto. María. No conforme con la ruina. Reveló un secreto devastador. Pablo había sido parte de un escándalo años atrás. Cubriendo la muerte de su hermano para proteger a la familia. Él mintió a la policía. Alberto. Es culpable tanto como tú. El consejo reabrió la investigación.
Y Pablo fue interrogado en la comisaría cerca de la capitanía. Yo irrumpí. Gritando en la plaza, él protegió a su sangre. ¿Y vosotros? Con vuestras máscaras de nazarenos. ¿Qué habéis protegido sino hipocresía? La multitud se dividió, algunos escupían insultos. Otros aplaudían mi pasión andaluza. Pablo salió esposado temporalmente. Pero mi testimonio, crudo y honesto, lo liberó. En el calabozo. Me miró, tu verdad me salvó. Impostor mío. Pero el costo fue alto, perdí amigos. Sevilla me vio como el villano romántico de una novela de Pérez Galdós. Javier. Herido por mi egoísmo. Rompió nuestra amistad, amor no justifica traición. Alberto. Aprende o muere solo. En los días siguientes, nos refugiamos en una casa rural en las afueras, cerca de Itálica. Las ruinas romanas que susurran de amores antiguos. Allí, desnudos de mentiras, exploramos el abismo, yo. Alfa arrepentido. Juré honestidad, él. Beta herido. Aceptó mi fuego. Somos como el Guadalquivir, turbulentos pero eternos. Murmuró mientras el sol se ponía, tiñendo las columnas rotas de oro. Sin embargo, el final no fue de cuentos de hadas. María, consumida por su obsesión, se suicidó en silencio, dejando una nota que culpaba a Pablo. El escándalo nos persiguió como una saeta en procesión. Pablo decidió exiliarse a Madrid, ofreciéndome ir con él. Elige, Alberto, tu orgullo alfa o nuestro amor. El decisión me desgarró, Sevilla era mi sangre. Mi azahar. Pero él era mi alma. Elegí el amor. Dejamos la ciudad al amanecer. El Guadalquivir despidiéndonos con un adiós plateado. ¿En el tren? Su cabeza en mi hombro. Supe que las mentiras nos habían forjado. No roto. En Madrid. Empezamos de nuevo, él como profesor. Yo como escritor de nuestras verdades. No fue fácil, las noches traían ecos de Sevilla. Dudas como fantasmas de Semana Santa. Pero en cada beso hallábamos redención. Hoy, años después, miro atrás y veo que fingir Omega no fue mi mayor error, sino no confiar en que el amor beta de Pablo era lo bastante fuerte para mi verdad alfa. Sevilla nos enseñó que el duende del amor baila en las sombras. Y nosotros, impostores redimidos, lo seguimos bailando. La partida de Sevilla fue como arrancarme el corazón con las manos, dejando solo la herida sangrante que late al ritmo de los tacones de las sevillanas en mi memoria. Pablo y yo nos instalamos en un piso modesto en el barrio de Chamberí, Madrid, donde el aire seco carece del perfume del azahar y las noches son frías como el rechazo de un amante olvidado. Él retomó la docencia en la Complutense. Sus clases sobre ética ahora teñidas de una amargura personal que sus alumnos notaban en el temblor de su voz al hablar de verdad y perdón. Yo, por mi parte, me convertí en ghostwriter para autores que temían sus propias sombras, escribiendo confesiones ajenas mientras la mía pugnaba por salir en forma de novela. Pero las cicatrices no cicatrizan solas. En las primeras semanas, Pablo se despertaba gritando el nombre de su hermano, sudando feromonas de pánico que mi instinto alfa ansiaba calmar con abrazos posesivos. No soy él. Pablo.
No me trates como un fantasma. Le suplicaba yo. Pero él se apartaba. Sus ojos beta nublados por la culpa que María había avivado con su muerte. Tú fingiste ser otro, él fingió para sobrevivir. ¿Cuál es la diferencia? Sus palabras eran dagas. Y yo sangraba en silencio. Recordando como en Sevilla. Bajo la lluvia de abril. Le había prometido transparencia. El primer conflicto en Madrid llegó con una carta anónima. Perfumada con jazmín sevillano, un toque cruel que solo alguien de allí podría idear. Dentro. Una foto nuestra en el Alcázar. Tomada a hurtadillas. Con una nota, los impostores no merecen paz. Volvedo arde. Pablo palideció. Su beta estoicismo resquebrajándose como el yeso de un edificio viejo. Sospechamos de Javier. Mi ex amigo. Pero cuando lo llamé. Su voz al teléfono era un lamento, Alberto. ¿Por qué me dejaste atrás? Sevilla te extraña. Pero yo. Yo te odio por elegirlo a él sobre nuestra hermandad. No era él, su dolor era genuino. Omega puro. No vengativo. Investigué solo. Deslizándome por las sombras de Madrid como un alfa en caza. Descubrí que el remitente era un primo lejano de María. Un beta resentido de Málaga que había perdido su puesto en la universidad por favoritismos de Pablo en el pasado. Él destruyó a mi prima con su rechazo, ahora te destruirá a ti. Me amenazó en un café cerca del Retiro. Sus ojos brillando con la locura de los desposeídos. Le supliqué piedad. Apelando al humanismo andaluz que compartíamos, el rencor es como el vino agrio, envejece mal. Pero el río. Prometiendo más cartas. Más fotos. Hasta que Pablo colapsará. La tensión nos separó como un terremoto. Pablo. Herido por mi secreto de investigación. Me acusó de mentiras recurrentes, otra vez ocultas. Alberto. ¿Cuándo aprenderás? Discutimos en el Parque del Retiro. Bajo los cipreses que susurran secretos a los enamorados. Nuestras voces atrayendo miradas de extraños. Te salvé en Sevilla. Elegí amor sobre orgullo. Grité. Mi alfa rugiendo. Él lloró. Beta vulnerable, pero el amor sin confianza es una procesión sin imagen, vacía. Nos reconciliamos en la cama esa noche. Cuerpos entrelazados en una pasión desesperada. Pero el abismo se ensanchaba. Para sanar. Propuse terapia. En Madrid. Encontramos a un consejero abo-neutral. Un enigmático beta llamado Lorenzo que olía a libros viejos y sabiduría contenida. En sus sesiones. Desentrañamos capas, yo confesé cómo mi padre alfa me abandonó. Dejando a mi madre omega en la miseria de un barrio marginal de Sevilla. Jurándome nunca amar sin control. Pablo reveló que su hermano no murió accidentalmente, fue un suicidio disfrazado. Empujado por la presión de un compromiso forzado en una familia donde los omegas eran mercancía. Lo cubrí porque el honor familiar era todo. Admitió. Voz quebrada. Lorenzo nos guió, el perdón es un flamenco, hay que pisarlo con gracia. No con fuerza. Pero el primo de María no cejaba. Escaló, hackeó el email de Pablo. Filtrando correos antiguos donde admitía su atracción por hombres. Escándalo en la Universidad Conservadora. Los titulares del País gritaban, ¿es director sevillano expuesto, amor prohibido o engaño abo? Pablo fue suspendido. Y yo. Furioso.
Confronté al primo en un bar de Malasaña. El corazón alternativo de Madrid. Basta de venganza por poderes. Le espeté. Mi mano alfa apretando su hombro. Él se zafó. Riendo, Pablo rechazó a mi prima, tú lo elegiste a él sobre la verdad. Ambos sois traidores. El clímax madrileño estalló una noche de tormenta. Cuando el primo irrumpió en nuestro piso, ebrio y armado con una navaja ceremonial de Semana Santa no para matar, sino para simbolizar el corte final. Confiesa. Pablo. Dime por qué la destruiste. Pablo. Acorralado contra la ventana con vistas a la Gran Vía iluminada. Se quebró, la quise como amiga. Nada más. Su obsesión me aterrorizaba. Yo intervine, desarmándolo con un golpe alfa preciso. Pero no sin que la hoja rozara mi brazo. Un corte superficial que sangró como lágrimas reprimidas. La policía lo arrestó. Pero el daño era irreparable. Pablo. Devastado. Me miró en el hospital, tu coraje me salvó de nuevo. ¿Pero a qué costo? ¿Somos malditos? Allí. En la sala esterilizada que olía a desinfectante y derrota. Tomé la decisión más difícil, vayamos a Sevilla. Enfrentemos el pasado juntos. ¿O nos consumirá? Él dudó. Vete cauto, allí nos atraparon coqueteando, ¿por qué volver al infierno? Porque el paraíso se construye sobre cenizas. Respondí. Besando su frente. Regresamos en tren. El paisaje andaluz desplegándose como un mantón de Manila bordado de recuerdos. Sevilla nos recibió con un sol abrasador. Como si el Guadalquivir hirviera de rabia. Javier nos esperaba en la estación. Ojos hinchados, te perdono. Alberto. Si él te hace feliz. Su abrazo fue bálsamo. Omega cálido contra mi alfa endurecido. Pero el regreso trajo nuevos fuegos. El Consejo de la Universidad. Alertado por el escándalo madrileño. Reabrió mi caso de impostura. No puedes enseñar aquí. Alberto. Eres un peligro para las normas ABO. Decretaron en una reunión en el rectorado. Con vistas al río que tanto amábamos. Pablo. Reintegrado por apelación. Defendió mi inocencia, él mintió por amor. Como tantos en nuestra historia literaria. ¿Recordáis a Garcilaso? Su pasión conmovió a algunos. Pero no a todos, un voto dividido nos dejó en limbo. En las noches. Nos perdíamos en Triana. En las cuevas flamencas donde guitarras lloran duendes. Allí. Bailamos no como toreros, sino como amantes heridos. Cuerpos sudados. Almas desnudas. Te coqueteé en la Giralda. Y el mundo se rompió. Le susurré al oído. El río. Por primera vez sin sombra, y yo te dejé. Porque tu fuego beta me encendió. Sin embargo, la traición final vino de donde menos lo esperábamos, de Lorenzo. Nuestro terapeuta. Resultó ser un pariente lejano del primo de María. Infiltrado para sabotearnos. Su confesión llegó en una carta, quería exponer las mentiras abo de hombres como vosotros. El shock nos unió más, Pablo. Con su calma beta. Lo perdonó en una llamada, el odio es una cadena, rómpela. Yo. Alfa impulsivo. Quise venganza.
Pero él me detuvo, elige amor. Alberto. Siempre amor. El desenlace se tejió en la feria de abril siguiente. De vuelta en Sevilla. Bajo las casetas iluminadas. Con el aroma de rebujitos y churros flotando. Pablo me pidió matrimonio no en anillo de oro, sino en promesa verbal. Andaluza y pura. Semi-omega eterno. Mi alfa disfrazado. La multitud aplaudió. Ignorando normas. Celebrando nuestro duende. Javier fue testigo. Lágrimas en los ojos, al fin. Hermanos en el amor. No fue un final perfecto. Las sombras persisten, miradas juzgadoras en las calles. Dudas nocturnas. El eco de mentiras pasadas. Pero en Sevilla, donde el río fluye imparable, nuestro amor es humano, imperfecto. Apasionado. Redentor. Fingí para acercarme. Coqueteé para conquistar. Y en la traición hallamos verdad. ¿Y eso? En esta tierra de toros y rosas. Es victoria suficiente. La vida en Sevilla posferia se convirtió en un equilibrio precario. Como caminar por las azoteas de la Macarena durante las procesiones, donde un paso en falso significa caída al vacío. Pablo y yo nos mudamos a un cortijo restaurado en las afueras, cerca de las ruinas de Itálica, donde los emperadores romanos susurran de amores imperiales y traiciones eternas. Él volvió a la universidad como director adjunto. Su reputación rehabilitada por un artículo en ABC Sevilla que pintaba nuestra historia como un romance moderno de la generación del 27. Yo abrí una librería café en Santa Cruz. El duende oculto. Un refugio para almas marginadas. Donde se leen versos de Lorca y se sirven tazas de chocolate con churros que saben a perdón. Pero la paz era ilusión. Tejida con hilos frágiles como el encaje de los mantones. Javier se reintegró a nuestra vida. Pero su omega herido traía ecos de resentimiento. Alberto. Elegiste a Pablo sobre mí en el peor momento. ¿Y si te rompe? Sus palabras sembraban dudas. ¿Y en las noches? Cuando Pablo dormía. Yo paseaba solo por el Guadalquivir. El agua lamiendo mis pies como lenguas de arrepentimiento. Recordaba el corte de la navaja en Madrid. La sangre que goteó no solo en mi piel, sino en nuestra confianza. El nuevo conflicto surgió de las entrañas de la familia de Pablo. Su madre, doña Carmen, una viuda devota de las cofradías, llegó de Córdoba sin aviso. Su rosario tintineando como cadenas de juicio. Hijo. Este impostor alfa no es para ti. Eres beta, casa con una omega decente. No con un mentiroso que coqueteó bajo falsas feromonas. La confrontación en el cortijo fue un torbellino, ella blandiendo fotos del escándalo. Pablo defendiéndome con voz temblorosa, madre. El amor no obedece jerarquías. Él me salvó de mí mismo. Yo me quedé mudo. Alfa humillado. Sintiendo el peso de su mirada como el incienso asfixiante de una vigilia. Doña Carmen no se rindió. Movilizó a tíos y primos. Una red conservadora que inundó nuestra librería con boicots sutiles, clientes que huían al oler mi engaño. Reseñas anónimas en TripAdvisor llamándome el lobo en piel de cordero. Javier. Leal pero dividido. Me dio, señora. En Sevilla amamos con pasión. No con reglas. Mire a su hijo,
brilla por primera vez. Ella lloró entonces. Confesando su propio secreto, el padre de Pablo había sido Alfa infiel, abandonándola con un Omega bastardo, el hermano de Pablo. En realidad, que ella ocultó por vergüenza. Mentí por amor maternal, admitió. Ese lazo de falsedades nos unió, la abracé. Y en su abrazo, Sevilla se sintió menos hostil. Sin embargo, la comprensión trajo su propio precio. Pablo, confrontado con el pasado de su madre, cayó en depresión. Sus clases volviéndose monótonas. Su beta apagado como una vela en viento. Si todos mienten, ¿qué queda de nosotros? Me preguntó una noche en la librería. Rodeados de estanterías que olían a papel viejo y sueños ajenos. Intenté reavivarlo con recuerdos, un viaje espontáneo a Ronda, donde el tajo del río nos miró como un ojo acusador. Y allí, en un parador colgante, le coqueteé de nuevo. Susurrando, finge que soy tu Omega eterno. Y yo fingiré ser tuyo para siempre. Su risa fue un bálsamo. Y nos amamos con la ferocidad de un vendaval andaluz. Pero el alto trullo inesperado vino de mi propia sangre. Mi madre. La Omega abandonada que crió sola en Triana. Reapareció tras años de silencio. Enferma de cáncer. Llegó a la librería con una maleta raída y ojos hundidos. Alberto. Hijo. Tu padre Alfa volvió. Quiere redención. Pero trae deudas y secretos. Era el mismo hombre que me enseñó a odiar la sumisión. Ahora postrado. Pidiendo perdón. Pablo lo recibió con gracia beta. El perdón es un puente sobre el abismo. Pero yo rugí, me abandonó. ¿Y ahora? ¿Por piedad? La decisión me partió, cuidar a mi madre en el cortijo. Mientras Pablo mediaba entre nosotros. Las noches se llenaron de argumentos. Mi padre confesó haber sido amante de un beta en su juventud. Un amor reprimido que lo llevó a la infidelidad. ¿Cómo tú con tu disfraz? Hijo, dijo. Y el paralelismo me enfureció. Pablo intervino, Alberto. La historia se repite para sanar. No para herir. En una cena tensa. Bajo las olivas del jardín. Mi madre tomó mi mano, el amor es Omega en todos, vulnerable. Pero resiliente. Lloré entonces. Alfa roto. Y perdoné. No por él. Sino por el ciclo que Pablo y yo rompíamos. El clímax familiar estalló cuando mi padre, en un arrebato de culpa, reveló un secreto devastador: había financiado el chantaje del primo de María años atrás. Por rencor contra betas como Pablo que robaban alfas a omegas como mi madre. Quería protegerte de hombres como él. Gruñó. Pablo. Herido hasta el núcleo. Nos dejó solos, necesito espacio. Alberto. Tu familia me ahoga como el Guadalquivir en crecida. Huyó a Córdoba. A la casa de su madre. Dejando una nota: no sé si puedo fingir que no duele. El pánico me consumió. Corrí a la estación. Pero el tren se había ido. Javier me encontró deshecho en la plaza de armas. Vea por él. Tonto. El amor no espera procesiones. Conduje toda la noche por la A4. El paisaje andaluz borroso por lágrimas. Llegando al amanecer a la finca familiar en Córdoba. Allí. En el patio de azulejos morunos.
Encontré a Pablo y doña Carmen rezando. No finjas más. Amor. Le supliqué. Soy yo. Con todas mis mentiras, Alfa. Él se volvió. Ojos rojos, y yo soy Beta. Con mis culpas. Pero juntos. Somos verdad. La reconciliación fue catártica, quemamos las fotos del escándalo en una hoguera. Como nazarenos purificando pecados. Mi padre. Testigo. Juró silencio eterno. Regresamos a Sevilla unidos. Pero transformados, Pablo más fuerte. Yo más humilde. Sin embargo, la traición de la sangre nos dejó cicatrices. En la librería. Empecé a escribir nuestra historia. Anónima al principio. Pero pronto serializada en un blog local. Lectores abo inundaron el local. Compartiendo sus imposturas, omegas fingiendo alfas por libertad. Betas ocultando pasiones. Vuestra historia nos da voz. ¿Decían? Pablo. Orgulloso. Me besó en público por primera vez. Desafiando miradas. Pero el final humano se tejió con hilos de pérdida. Mi madre falleció esa primavera. En paz. Rodeada de nosotros. En su funeral en la parroquia de Triana. Pablo pronunció el elogio, ella amó como el Guadalquivir, profundo. Inquebrantable. Lloré. Alfa vulnerable. Y en ese llanto hallé cierre. Hoy. Con el verano sevillano ardiendo. Pablo y yo planeamos adoptar, no un hijo abo perfecto. Sino uno real. Con sus secretos por descubrir. Fingí para acercarme. Coqueteé para conquistar. Traicioné para sobrevivir. Pero en el amor. Sevilla nos enseñó. La humanidad prevalece, rota. Pero entera. El verano en Sevilla es un amante exigente. Que te envuelve en calor sofocante y te obliga a desnudar el alma bajo su mirada implacable. Con la muerte de mi madre aún fresca como una herida en el flanco. Pablo y yo nos sumergimos en planes de futuro. Pero las sombras del pasado se alargaban como las de la Giralda al atardecer. La librería El Duende Oculto prosperaba. Convirtiéndose en epicentro de debates abo, noches de poesía donde alfas leían como omegas. Betas cantaban flamenco con voz de fuego. Javier. Ahora socio. Organizaba eventos, esto es Sevilla. Carajo, pasión sobre normas. Pero el conflicto latente surgió de lo inesperado. Un documental de TVE sobre escándalos abo en Andalucía. Que nos eligió como caso estrella. ¿La historia del director y el impostor, romance o engaño? Titulaban. Aceptamos. Creyendo redimirnos públicamente. Las filmaciones en el cortijo fueron intensas, cámaras capturando nuestros besos en el jardín. Entrevistas donde Pablo confesaba, Alberto me enseñó que el amor trasciende etiquetas. Yo. Más reticente. Hablé de mi madre, ella fingió fuerza omega para criarme, yo fingí debilidad para amarlo. El rodaje atrajo fantasmas. El primo de María. Liberado por buena conducta. Apareció en el set. Fingiendo arrepentimiento, quiero cerrar el capítulo. Pablo. Beta compasivo. Lo invitó a cenar. Error fatal. Durante la comida. Reveló su última traición, había vendido nuestra historia a un tabloide sensacionalista. El caso andaluza.
Por dinero para su familia arruinada. Vuestra, verdad, me dio la idea. Escupió. Ojos codiciosos. El artículo salió al día siguiente. ¿Es director Beta, víctima o cómplice de impostura gay? El escándalo revivió odios dormidos. Protestas frente a la universidad. Con carteles de abo puro o nada, amenazas anónimas en la librería. ¿Qué cerramos temporalmente? Pablo colapsó en una crisis, otra vez mentiras. Alberto. ¿Somos masoquistas? Me culpó a mí por aceptar el documental. Y yo a él por su ingenuidad beta. Discutimos en el dormitorio. Voces ecoando como saetas en la Macarena, tu compasión nos mata. Grité. Él replicó, tu paranoia nos aísla. Nos separamos esa noche. Él en el sofá. Yo en la cama. El silencio más pesado que el calor agosteño. Javier me dio al amanecer, no dejéis que un primo rencoroso os robe el duende. Fuimos a la maestranza. Solos. Viendo un simulacro de corrida. El toro. Símbolo de mi alfa. Cargó, el torero. Como Pablo. Lo esquivó con gracia. En el intermedio. En los tendidos. Le tomé la mano, perdóname por arrastrarte a esto. Él suspiró, perdóname por creer en redención fácil. Nos besamos allí. Público indiferente. Sellando una tregua frágil. El clímax del verano llegó con el estreno del documental en el Festival de Cine de Sevilla. La sala del Lope de Vega bullía de expectación. Flashes cegando como el sol en la Plaza de España. Pero el primo irrumpió. ¿Ebrio? Gritando desde la platea, mentirosos. Pablo cubrió un asesinato. No un suicidio. Silencio helado. La audiencia murmuró. Cámaras rodando. Pablo palideció en el escenario, mi hermano eligió su fin, yo elegí proteger su memoria. Caos, empujones. Seguridad arrastrando al primo. Pero el daño estaba hecho, la policía reabrió el caso del hermano. Interrogatorios en la comisaría del Arenal. Yo testifiqué de nuevo. Mi palabra alfa contra la de un loco. Fue suicidio por presión social. No asesinato. Juré. Pruebas forenses. Enterradas años. Confirmaron mi versión, no foul play. Solo tragedia abo. Liberados. Pero exhaustos. Enfrentamos la aftermath. El primo fue encarcelado por difamación. Su familia desheredada por doña Carmen. ¿Quién nos visitó, hijo? Este alfa tuyo es familia ahora. Su bendición fue oro. Sin embargo, el verdadero alto trullo fue interno. En el Guadalquivir al amanecer. Pablo confesó su duda más profunda, Alberto. ¿Y si soy beta estéril emocionalmente? ¿Merezco tu fuego? Lágrimas en su rostro. Reflejadas en el agua. Yo. Arrodillado en la orilla. Lo abracé, tu calma es mi hogar. Coqueteamos con mentiras. Pero amamos con verdad. Allí. Bajo la giralda que giraba como testigo. Le propuse matrimonio formal, cásate conmigo. No como disfraz. Sino como almas. La boda fue íntima. En el Alcázar. Con Javier de padrino y doña Carmen llorando de alegría. No hubo jerarquía sabo, solo flamenco.
Vino y votos andaluces, en la salud y en el escándalo. En la verdad y en la impostura. Meses después. Adoptamos a un niño beta huérfano de las calles de Triana. Un duende de ojos curiosos que nos obliga a honestidad diaria. La librería florece. Ahora con un rincón para historias LGBT, fingir para amar. Mi novela semi-autobiográfica. Bestseller local. No todo es rosa. Dudas nocturnas persisten. Ecos de traiciones como vientos de levante. Pero en Sevilla, donde el amor es toro y rosa, elegimos bailar. Fingí Omega para acercarme. Me atraparon coqueteando. Y en el caos hallamos humanismo, amor no perfecto. Pero nuestro. ¿Y en eso? Radica la victoria sevillana. Eterna como el río que nos vio nacer y renacer.